Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, liuhusi Gabinete Vise-Reitoriál Asuntu Estudantil, realiza kompetisaun dahuluk kona-ba jornál parede ba estudante sira husi fakuldade hitu. Iha kompetisaun jornál parede segunda-feira semana ne'e, iha Kampus Sentrál Dili, partisipa husi estudante Fakuldade Direitu, Edukasaun, Filozofia, Siénsia Ezata, Agrikultura, Medisina no Komunikasaun Sosiál. Objetivu kompetisaun atu aumenta tan estudante sira-nia koñesimentu kona-ba kobertura, hakerek, edita no publika notísia. Júri ba kompetisaun ne'e kompostu husi Hugo Ximenes, João Rui Lemos da Costa, júri linguístika, no Zeferino Oematan Soares, júri kona-ba kriatividade. Zeferino Oematan Soares hateten liuhusi kompetisaun jornál parede ne'e eleva estudante sira-nia koñesimentu no dezenvolve kriatividade bazeia ba tema kona-ba COVID-19. Objetivu husi atividade kompetisaun jornál parede ne'e, oinsá atu eleva koñesimentu ba estudante sira-nian iha parte kriatividade nian, no oinsá sira bele hatene hakerek notísia, no oinsá sira bele buka notísia relevánsia ho tópiku ne'ebé ami fó, temátiku hanaan pandemia COVID-19 iha Timor-Leste. Entaun, ida-ne'e hanesan problema ida, entaun ami fó tópiku ida-ne'e ba sira, atu nune'e sira bele buka problema ezisténsia COVID-19 mai iha Timor-Leste ne'e fó impaktu sosiál ba sosiedade ne'e, nia impaktu saida. Entaun, ami fó tópiku ida-ne'e para sira atu buka referénsia balu husi ida-ne'e. Manán-na'in ba jornál parede ne'e kompostu husi primeiru lugár Fakuldade Edukasaun hetan osan dolar amerikanu 100, segundu lugár husi Fakuldade Direitu simu osan 75, terseiru lugár husi Fakuldade Filozofia hetan osan 45, no kuartu lugár husi Fakuldade Medisina manán osan 35. Aleinde simu osan, komisaun mós atribui sertifikadu ba partisipante sira. Reportajen Cidália Sombai, Venícia Martins, Televizaun Timor Post.